קום קום. גרייט? מרנן ורבנן חברותא קדישותא, אלע פארזאמעלטע חשובע רבנים תלמידי חכמים, מרביצי תורה, בעלי בתים, עלטערע יונגעלייט און יונגערע יונגעלייט. אונז ווילן מיר אלע בשם די הנהלת הישיבה ווילן באגריסן דא יעדן איינעם. די פאסיגסטע ווערטער איז צו נוצן די פסוק פון דוד המלך, ברוך הבא בשם השם ברכניכם מבית השם. קודם א ברכה פארן גרויסן גאסט די בא בשם השם, מורינו ורבינו מרן ראש ישיבה שליטא, וואס איז געקומען דא בשם השם, געקומען אויף אונז צו געבן א חיזוק און משפיע זיין אויף אונז פון זיין תורה און פון זיין חכמה. און נאך א ברכה ברכניכם בבית השם, באגריסן אלע תלמידים, ידידים און תומכים פון אונזער ישיבה, און אונז געבן מיר א ברכה ברכניכם בבית השם, די ברכה וואס איז געווען וואס אונז האבן אלע געהאט און וואס אונז בענקט מיר צוריק פונעם בית השם ווען אונז זעמיר דארטן געוואקסן און געשטיגן, איז די ברכה ציט זיך ווייטער ביז היינט. אונז נעמען נאך ווייטער ווען אונז האלט מיר דעם קשר מיט די ישיבה, די קשר מיטן ראש ישיבה איז ווייטער ציט זיך אויף אונז און ס'איז ממשיך א ברכה ברכניכם בבית השם. ס'איז היינט א גרויסער טאג פאר אונז, זה היום עשה השם, אונז האמיר די זכי' בזמן שהצדיק בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה, ס'איז נישט יעדן טאג לאו בכל יום מתרחש. אונז קומען זיך צוזאמען יעדעס יאר אויף די יערליכע מסיבה אויף די כינוס התלמידים, אבער היינט איז א ספעציעלע זכי' אז ראש ישיבה איז דא מיט אונז. ס'איז א חידוש פון א הרגש וואס איך ברענג ארויס פון מיך אליין און איך בין זיכער אז יעדער דא פילט אזוי. ס'איז שוין דורך אפאר יאר פון ווען אונז זעמיר געווען אין ישיבה, און דער רושם וואס בלייבט איינגעקריצט אויף אלעמאל, און איך בין אריינגעקומען אין זאל, מ'גייט אדורך די צוויי ווענט מיט די בילדער גאנצע וועג, און כ'בין נישט געווען בין נישט געווען די איינציגסטע וואס איז דורכגעגאנגען, כ'בין דורכגעגאנגען מיט אידן מיט מיט שווארצע בערד, מיט גרויע בערד, אפשר שוין ווייסע, און יעדער טרעפט זיך דארט זיין ווינקעלע מיט זיין, און יעדער שטעלט זיך אפ, און יעדער טרעפט זיך אליין זיין פלאץ. איך האב געטראפן, איך האב געקוקט אויף מיין יאר ווען איך בין געווען אין ישיבה, שטיי איך מיט א חבר צוזאמען, און איך חידוש מיך אויף די פענעמער זענען אלע געווען באקאנט, אבער דער וואס שטייט דער אינגערמאן און ער מעסט אפ יעדן איינעם און ער דערמאנט זיך מיט די נעמען, דער איז געווען א מתמיד, דער איז געזעצן א גאנצן טאג, איך געדענק אים ביים נאמען, ער האט זיך שוין אויפגעהויבן פון די גמרא, ער איז געזעצן א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט, און דער מתמיד און יענער עילוי, און אלעס געדענקט מיר, ס'ליגט אזוי פריש. און די חידוש אז איך קוק צוריק ווי לאנג כ'בין געווען אין ישיבה, ס'איז נישט געווען אזוי לאנג, איך האב געלערנט אין ישיבה נישט מער ווי 2 יאר, אנדערע האבן געלערנט אביסל מער, אבער צו ווי לאנג זיצט מען שוין אין ישיבה, און דאס לאזט איבער א רושם אויף א גאנץ לעבן, וואס אונז האבן אונז האבן קונה געווען, וואס מ'האט אין ישיבה, די ראש ישיבה האט אונז אויסגעפארעמט אין די 2 יאר אויף א גאנץ לעבן, אויסגעפארעמט אונזער מהות. אונזער קאפ, אונזער טראכטן, אונזער דרך הלימוד, אונזער דרך אין יראת שמים, דאס האט אונז, דאס איז דאס וואס בלייבט איינגעקריצט אויף אייביג. און היינט, אונז האבן מיר די זכי' די ראש ישיבה איז דא מיט אונז, איבערצופרישן און מחדש זיין דעם קשר, און אונז געבן חיזוק אויף ווייטער, אונז זאל מיר ווייטער אנהאלטן דעם תורה'דיגן קוואל וואס אונז האבן אפגעשעפט זאל מען נעמען אויף ווייטער. איז דעם היינטיגן יערליכן מסיבה לטובת הישיבה איז יוצא ליתן בדבר החדש מער ווי יעדעס יאר, און דאס וואס די הנהלת הישיבה איז ארויסגעקומען בעצת ס'איז געווען פון תלמידי הישיבה און ס'איז געווען מיט די ווארעמע שטיצע און די ברכה פונעם ראש ישיבה שליט"א אז מ'זאל צוזאמעננעמען אלע תלמידים פון איבער די וועלט. און מען זאל און מען זאל זיך פאראייניגן צוזאמען. און מען זאל זיך צוזאמען פאראייניגן מיט די מצוות כתיבת ספר תורה, זאל מען אלע ווערן שותפים. און צוזאמען מיט דעם ארויסברענגען אונזער פאראייניגטע קשר אלס תלמידי הישיבה, און דורך דעם שטיצן און מחזק זיין און ברענגען א קיום פאר דעם מקום קדוש וואס אונז זעמיר אזויפיל שולדיג. און יעצט ווי מיר צייכען מיר אן בלי עין הרע לאורך ימים ושנים א יובל יארן פון הרבצת התורה פון ראש ישיבה, קומען צוזאמען דא מיט דעם גרויסן פראיעקט, מיט דעם דבר מצוה, צוזאמעננעמען זיך אויף די מצוות כתיבת ספר תורה, וואס מען האט שוין אנגעהויבן אין אנדערע מקומות, די ספר תורה האט מען שוין אנגעהויבן צו שרייבן, דאס איז שוין געוועזן אין לאנדאן און אין מאנטשעסטער, און מען האט איינגעטיילט דעם ערשטן חומש האט מען געשריבן אין לאנדאן, און אזוי ווייטער, און יעצט ווי מען האלט דא, מען איז געקומען קיין אמעריקע מיט חומש ויקרא. און היינט איז מען דא צוזאמען געקומען אויף די התחלת חומש ויקרא, מען גייט יעצט אנהייבן שרייבן דעם חומש, אויב איך מעג זאגן, יונגלעך הייבן אן אין חדר צו לערנען ויקרא יבואו טהורים ויעסקו בטהורים, so עס זעט אויס אז מען האט פארשטאנען הנהלת הישיבה אז די אמעריקאנער אידן זענען די וואס זענען קומט זיך דעם טיטל פון יבואו טהורים ויעסקו בטהורים, איך האף אז קיינער פון די ענגלישע געסט זאלן דאס נישט נעמען פאר א באליידיגונג. אבער די אמעריקאנער שותפות אינעם חומש, עס זיינען די קרבנות. איך וויל איין ווארט זאגן א מחשבה אויף די כתיבת ספר תורה. זה ספר תולדות אדם, איז דא א מימרא פון בן עזאי וואס זאגט אז זה ספר תולדות אדם איז כלל גדול בתורה. וואס איז די כלל גדול בתורה פון דעם פסוק זה ספר תולדות אדם? די גמרא זאגט אין סנהדרין אז ווען דער אייבערשטער האט באשאפן אדם הראשון עפר מן האדמה האט מען נישט גענומען די עפר פון איין איינציגע פלאץ, אדם הראשון איז צוזאמגעשטעלט געווארן פון קרקע פון איבער די גאנצע וועלט. די גמרא זאגט אז ראשו מארץ ישראל, גופו מבבל, און שאר איברים איז געקומען משאר הארצות. אדם הראשון, פון אים איז ארויסגעקומען אלע פארשידענע סארטן מענטשן. מען דארף האבן א שלימות פון א וועלט פון אלע סארטן מענטשן, קען מען נישט נאר נעמען פון איין פלאץ. מען מוז געבן א מעגליכקייט אז ס'זאל ארויסקומען א גאנצע וועלט פון מענטשן, פון ארץ ישראל, פון בבל און פון שאר ארצות אויכעט. די תורה הקדושה, תורה שבעל פה וויאזוי אונז לערן מיר עס, איז צוזאמענגעשטעלט געווארן מיט דעם זעלבן שלימות פון די גאנצע וועלט. נעמטס א בלעטעלע גמרא און מען הייבט אן לערנען תורה שבעל פה, איז אויכעט ראשו מארץ ישראל, די ראש פון תורה שבעל פה איז די משניות וואס מען האט געשריבן אין ארץ ישראל. גופו מבבל, די גוף פון די תורה שבעל פה איז די תלמוד בבלי. און שאר האיברים, אלע אנדערע חלקים וואס איז דא, ראשונים אחרונים, קומען משאר הארצות. איצט לערנט מען רשי און תוספות פון פראנקרייך, דעם ראש פון דייטשלאנד, די רמב ם פון שפאניע, פון מצרים, און אזוי ווייטער, איבעראל וואו מען לערנט דעם גאנצן דעם גאנצן תורה שבעל פה, און שפעטער די מהרשא און די מהרשל און די מהרם פון פוילן, און נאכדעם די גדולים פון ליטע, די אחרונים, און אלעס, די גאנצע תורה איז צוזאמגעשטעלט געווארן מיט א קומה שלימה פון די גאנצע וועלט. זה ספר תולדות אדם, די תורה איז אויסגעשטעלט אזוי ווי אדם הראשון. איך מיין אז אינעם היינטיגן וועלט, איך געדענק נאך די תלמידים הישיבה וואס איך האב געלערנט אין ישיבה צוזאמען, איך מיין אז ס'איז נישטא קיין מקום אויף די וועלט וואו ס'איז דא א אידישע ישוב וואס האט נישט געהאט קיין תלמידים וואס האבן געלערנט אין גייטסהעד ישיבה גדולה. אפגערעדט פון יוראפ, אנהייבן פון ענגלאנד, פראנקרייך, בעלגיע, דזשיבראלטער, אזוי פון די יוראפעישע פלאץ ווייס איך וויפיל נאך איך געדענק, ביז צום ווייטן אויסטרעליע און צו בראזיל. אין ארץ ישראל אוודאי, ווי אין די וועלט ס'איז דא איז געווען תלמידים תלמידים פון אונזער ישיבה. מען קוקט אין די מקומות פון די אידישע ישוב פון די אלע ישיבים וואס איך רעד, זענען דא אויסגעשטיגן ערליכע אידן פרומע תלמידי חכמים וואס האבן וואס זענען אויסגעשטיגענע גייטסהעדער תלמידים. איך וואלט מסתמא געקענט אננעמען אז א גרויסע חלק פון זייערע מרביצי תורה און תלמידי חכמים האבן קונה געווען זייער תורה אין גייטסהעד ישיבה. יעצט איז דא א גרויסע טאוול אינדרויסן פאר דער וואס איז מסופק, עס איז געדרוקט אין די בראשורן אויפן טיש אויכעט, און מען קען זען בלי עין הרע כן ירבו וכן יפרוץ, בת קול אומרת כן ירבו וכן יפרוץ, אויף אזא צאל א ריבוי וואס איז וויפיל תורה איז פארשפרייט געווארן דורך דעם, דורך דעם גרויסן קוואל וואס אונז האבן געשעפט דארטן תורה. זה ספר תולדות אדם, וואס קען זיין שענער צו פאראייניגן א וועלט פון הרבצת התורה, א וועלט פון תורה ויראת שמים, וואס זענען אלע ארויסגעקומען און פון דא ארויסגעוואקסן און ארויסגעשפראצט, וואס קען זיין שענער צוריק דאס מאחד זיין מיט זה ספר תולדות אדם, מען זאל עס צוזאמען אריינשטעלן אין א ספר תורה, צוזאמען זאל מען זיך מאחד זיין אלס אן איחוד פון תלמידים, און א איחוד פון צוזאמען חברים, און א איחוד מקבל צו זיין ווייטער תורה און הדרכה פון ראש ישיבה, און א איחוד צו שטיצן דעם הייליגן מקום, צו שטיצן די ישיבה דורך זה ספר תולדות אדם. און יעצט, ביי דעם מאמענט, זענען מיר גרייט אנצוהייבן דעם דריטן חומש, דעם ספר ויקרא, און אונז ווילן מיר צוזאמען מכבד זיין די ראש ישיבה זאל אנהייבן, די ספר תורה ליגט דא אויפן טיש, אונז וועלן מיר אנהייבן דעם ערשטן פסוק, ויקרא אל משה. בלשון חיבה, קרבנות טהרתן של ישראל, און יעצט אנהייבן בסייעתא דשמיא דעם חומש ויקרא צו ראש ישיבה שליטא. and take from the back. You can see it in the right. Go behind him and take it downwards. You're facing I the can't. I'm hooked up to the screen. I No, this from this Oh. still. Oh, you mean? Yes. Go behind him and take what he's writing. Watch, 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 watch. Alright, children, excuse me. I got a special request. Excuse me. Focus a bit more. Find focusing. Want to see the ice? Yes. People watching the video. Season. Some camera, the camera's in the way, they can't get here. Closer, closer. I want to see his face. No, no, get closer. 6, 7, 8. Should I move him closer? Yeah. How long is the silence? That's okay. Also, Then. חיים בהשם אלוקיכם חיים לכולכם היום ואתם ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. The בחורים here in yeshiva come from all over the world. I come from Paris. Monsey, New York. Gold's Green in London. Toronto, Canada. Antwerp. Zurich. I'm from Gibraltar. Manchester. Williamsburg. We even have a בחור from Tunisia. יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ חברים כל ישראל ונאמר אמן יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ חברים כל ישראל ונאמר אמן ניי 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 I remember walking into the בית המדרש for the first time and hearing the קול תורה and thinking that there can't be many other places in the world which can give such an inspiration. I chose Gateshead Yeshiva primarily because its הנהלה have a unparalleled reputation as a yeshiva that cares about its תלמידים. I also came here to learn how to become a מענטש, a בן תורה. הן אלס די סביבה מיט די רוח המקום און הן אלס די שיעור פון די ישיבה אלס דרכי הלימוד שבו. The בית המדרש is saturated with almost 90 years of Torah. The Gateshead Yeshiva is a yeshiva where you can be very isolated from the outer world and be devoted totally to learning. And there's something about it, there's something in the walls, in the atmosphere. Everybody has got their different types of learning, but they're all using it in the same devoted way of putting it forth in לימוד התורה. Hasidish, non-Hasidish, Sephardish. I don't think there really is another such yeshiva where you have all different types and all coming to the same place, learning from the same רביים and happy to be together. איך בין חלק פון חסידישע בחורים דא אין ישיבה און מ'האלט זיך זייער שטארק צוזאמען און לערנט צוזאמען און פארברענגט צוזאמען און מ'האט אסאך איינער פון אנדערע פון די בין אדם לחבירו. My חברותות are from all over the place and my roommates as well. So yeah, I get to meet a lot of new people. When I came here, one of the first things I noticed was the very impressive התמדה and the devotion and dedication to learning. And now that I've been here for some time, it's almost impossible to put into words the gains that I've made being in yeshiva. And ברוך השם, everything's good. מיר ווילן זיך מקשר זיין צו דיר. אוי הנני מקשר נפשי רוחי ונשמתי אוי הנני מקשר נפשי רוחי ונשמתי לנשמת אדוני מורי ורבי עם שיוי הצדיקים ואבוי הקדושים ועם שיוי הצדקניות רבי רבי איך וויל זיין מקושר צו דיר. There's an outstanding הנהלה of. Senior תלמידי חכמים גדולי תורה. Every one of the members is very devoted for the success of the בחורים. You can speak to them in learning, in השקפה, in private matters. I feel like I'm being looked after to the extent if I need any help, there's always someone who's willing to listen. I don't think there's anywhere else in the world where the bochurim are able to have a קשר with a ראש ישיבה of that stature. אויף די ישיבה'ס שיעור קען מען זאגן אמר רב ותאמר המלאך השם צבקות תורה יבקשו מפי. לערנט זיך אויס א מהלך הלימוד, א קלארקייט. אז יעדע ווארט איז אויסגערעכנט און אויסגעמאסטן במידה ובמשקל. לערנט זיך אויס א תורה גייט צוזאמען מיט דרך ארץ, מיט מידות טובות, א איידלקייט. And also just the ideas that you're able to pick up from the ראש ישיבה's שיעור are also phenomenal. משגיח is very approachable. משגיח is very welcoming, you can speak to him very easily and he's got a wide expanse of בקיאות on all areas of ענייני עולם. We're very lucky to have משגיח like Reb Gershon Miller. Whenever I feel I have anything to speak about, I have no problem going up to him. He gives fantastic shmuzim that ברוך השם I have the ability to attend every week. He's just always relaxed, always interested in what you have to say. I've gained a lot from Chaim Ozer also thinking a different way. ווי מען זעט פון אים די מורא'דיגע די חריפות, די עמקות. ווי ער איז מקיף די סוגיא מיט די ראשונים און די אחרונים, און ער שטעלט אלע מהלכים מיט א מורא'דיגע קלארקייט. I also have a שייכות with Reb Azriel, I had the זכי' to learn with him two זמנים in the afternoon seder preparing שיעור. I feel I've got a close שייכות with Reb Ross Farah Shlita. Almost always come out with a different outlook of the way I learnt the sugya the first time with him. To have a daily halacha shiur from a posek like Rabbi Falk is really something special. The yeshiva is very fortunate to have a number of younger members of the הנהלה and משיבים. I was also able to get a close שייכות to Rabbi Eli Gurowitz. And I always felt an אמת'דיגע קשר with him. I feel like I've got a big שייכות with the Rabbi Yaakov Yehuda Rosenbaum Shlita. I feel he's been מדריך me and he's given me a דרך הלימוד and helped me to understand better ראש ישיבה שיעור. Rabbi Shimon Grun's בקיאות in ש"ס is quite incredible. I enjoy it immensely when Rabbi Falk comes over to us in the afternoon and with his smile makes the Gemara so much clearer and easier for us to understand. There are tremendous role models for them and I think many bochurim will say that they feel that קשר and it's a קשר that remains with them throughout their lives. גשמיות פון ישיבה איז ממש מורא'דיג. A בחור can be here and sit and learn במנוחת הנפש. The food is very nice. Accommodation is excellent. I've got a particularly big room. There's a phone in every bedroom so that they can make their calls. All the maintenance, general administration is certainly first class. You can just sit down in the בית המדרש and everything else is taken care of. Like the משגיח says always, a בחור in ישיבה גדולה has no excuse not to learn. I think Gates Yeshiva is a very special place. I feel I've studied a lot here, the הנהלה is superb, everything's running smoothly here. The atmosphere in Gates Yeshiva raised my שאיפות and changed my perspective on life. It's our תפילה and our ברכה that the yeshiva should continue to go מחיל אל חיל. There's just so much to gain. בצלו חמדתי וישבתי ופריו מתוק לחכי. אונז בענק מיר אלע און אונז געדענק מיר גוט וויפיל אונז זעמיר אויסגעשטיגן אין די יארן וואס אונז האמיר געלערנט ביי די ראש ישיבה, אונזערע זכרונות זענען נאך פריש, די עקאו, די ווידערקול קלינגט נאך אין אונזערע אויערן ווען מען עפנט א גמרא וואס מען האט געלערנט אין ישיבה און מען דערמאנט זיך די חידושים, די קלארקייט וואס מען האט איבערגעגעבן, די ראש ישיבה האט מקבל געווען פון די מעתיקי השמועה פון פריערדיגן דור דעם אמת'ן, די אמת'דיגע דרכי הלימוד, און דאס האט ער איבערגעגעבן פאר אונז. ס'איז יעצט פאר אונז א זכיה, אונז וועמיר שלינגען מיט דארשט יעדעס ווארט וואס אונז גיימער הערן, אונז וועמיר מכבד זיין די ראש ישיבה שליט"א זאל איבערגעבן פאר אונז דברי תורה וברכה. אלע פארשידענע מאטריאלן פון בויען א משכן איז געווען א חוץ איין, אין אלע איז געווען צוויי תנאים וואס די מאטריאלן האבן געוואלט דורך דעם בוי צו זיין אויפצושטעלן פון זיי א מקום ראוי להשראת השכינה. מיט פשוטע גאלד, זילבער און קופער קען מען נישט אויפשטעלן א מקום הראוי להשראת השכינה. די תורה ווי מיר זעהן האט געגעבן צוויי תנאים וואס דורך דעם די מאטריאלן זענען ראוי צו בויען א משכן און סיי וואס א דארטן השראת השכינה, א חוץ איין יוצא מן הכלל. איין יוצא מן הכלל איז געווען אינגאנצן אנדערש, און דאס וויל איך אם ירצה השם ארומרעדן. גלייך אין אנהייב אין פרשת תרומה שטייט דער רבונו של עולם זאגט ויקחו לי תרומה, זאגט רש י ויקחו לי לשמי, פרעגט דער שמייצער אין הקדמה, זאגט ער דאס איז אלע מצוות אין די תורה, מיר פסק'נען מצוות צריכות כוונה, יעדע מצוה איז נאר א מצוה מ'קען יוצא זיין נאר מיט אויב עס געטון לשם מצוה, לשם השם, אז נישט געטון צו מקיים זיין א מצוה השם איז נישט קיין מצוה. געפרעגט די שמייצן הקדמה וואס שטייט דא ספעציעל ביי די מקווה ביי די מצוה פון ועשו לי מקדש שטייט א ספעציעלע מצוה פון ועשו לי לשמי ס'איז אלע מצוות אזוי דארף זיין מצוות צריכות כוונה איך וויל דאס מסביר זיין אז מיט שעכטן א בהמה איז מען מקיים א מצוה פון שחיטה אז דער שוחט האט כוונה צו מקיים זיין א מצוות השם האט ער א מצוה. אז ער האט נישט כוונה מקיים זיין מצוות השם האט ער נישט קיין מצוה, אבער די בהמה איז כשר. די הכשר פון די שחיטה האט נישט צו דעם, ער האט א מצוה אויב ער האט כוונה צו טון א מצוה, עס פעלט אים א מצוה נישט געהאט כוונה טון א מצוה, אבער די שחיטה איז כשר. דא זאגט אונז די תורה ויקחו לי לשמי אז גאלד זילבער און קופער קענען נישט אויפשטעלן א משכן להשם, נישט נאר עס וועט אייך פעלן א מצוה פון ועשו לי מקדש, עס וועט פעלן די מאטריאלן פון וואס ס'קען זיך אויפבויען א מצוה א משכן להשם. אז ס'איז געגעבן לשם השם, מיט אזעלכע גאלד זילבער און קופער קען מען אויפשטעלן א משכן להשם. דאס איז געווען איינע פון די תנאים פון די מאטריאלן זיין ראוי צו בויען א משכן להשם. א צווייטע תנאי איז דא, ווי ר' שמחה זיסל האט באמערקט, ס'איז דא א פסוק אנהייב ויקהל, שטייט כל נדיב לב יביאה את תרומת השם, פרעגט די רמבן ס'איז דא א כפלות, ס'האט געקענט גוט שטיין כל נדיב לב יביא את תרומת השם, איין וועג וואלט געווען גוט, א צווייטע וועג כל נדיב לב יביאה זאל ברענגען די פריערדיגע דערמאנט תרומת השם. אבער כל נדיב לב יביאה את תרומת השם איז א כפלות, אזוי מערקט אן דער רמבן. דער רמבן זאגט חזל פרעגן א ענליכע קשיא אנהייב שמות, שטייט ביי בת פרעה ותפתח ותראהו את הילד, פרעגן חזל ס'איז דא א כפלות, ס'וואלט געקענט שטיין ותפתח ותראה את הילד. ס'וואלט געקענט שטיין ותפתח ותראהו דעם פריערדיגע דערמאנט ילד משה רבינו, אבער ותפתח ותראהו את הילד איז א כפלות. איז דא ענטפערן חזל ותפתח ותראהו זי האט געזען אים די רבונו של השראת השכינה את הילד מיט דעם ילד, אזוי טייטשן חזל. זאגט ר' שמחה זיסל דא איז אויך די זעלבע ביאור. כל נדיב לב יביאה את תרומת השם, די נדיב לב זאל ברענגען די נדיבות לב את תרומת השם מיט די תרומת השם, אז מען זאל קענען בויען פון גאלד זילבער און קופער א מקום הראוי להשראת השכינה, דארף עס זיין געגעבן מיט נדיבות לב, אז ס'איז געגעבן מיט נדיבות לב, מיט א פארשטאנד אז מען האט א גליק צו קענען צושטעלן בויען א משכן וואס ראוי להשראת השכינה מיט א נדיבות לב, איז די גאלד זילבער און קופער ווערן ראוי אונז אויפצושטעלן א משכן להשם, אבער אן נדיבות לב איז נישט ראוי צו זיין א משכן להשם, איז צוויי תנאים נויטיג פאר זהב כסף נחושת, פאר פשוטע גאלד זילבער און קופער צו ווערן ראוי צו שטעלן עבודת השם דארף זיין געגעבן לשם השם און מיט נדיבות לב. אין היינטיגן סדרה שטייט א יוצא מן הכלל. א יוצא מן הכלל, די צווייטע נדיבת לב טאר נישט זיין. וואס מיינט פשט? שטייט העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. מען דארף אויפצוגעבן פון וואס מען קען בויען מאכן די אדנים, האט געמוזט זיין א מחצית השקל פון יעדע איד געגעבן אלס חיוב. מען האט נישט, מען קען נישט מוסיף זיין מער ווי די תורה פארלאנגט און מען קען נישט ממעט זיין. דווקא מיט חיוב, נישט מיט נדיבת לב, מיט א הרגשה פון חיוב, מיט א פארשטאנד אז ס'איז חיוב, פון דעם קען מען בויען, מאכן די אדנים, אויף דעם שטייט די משכן. און ס'פארהאן א מורא'דיגע אבן עזרא, די אבן עזרא מערקט אן, אנהייב פקודי, די תורה מאכט א חשבון פון די גאלד, די זילבער, די קופער. פון די גאלד שטייט נישט וואס מ'האט געמאכט פון דעם. פון די זילבער שטייט אז מ'האט געמאכט פון דעם די אדנים. זאגט דער אבן עזרא, פארוואס באטאנט די תורה פונקט דא וואס מ'האט געמאכט מיט די זילבער? זאגט דער אבן עזרא, די תורה וויל באטאנען אז די משכן איז געשטאנען אויף כסף חיוב. אז ס'איז געווען ככר לאדן, אז ס'איז אויסגעקומען א חשבון אז מ'האט געמאכט אדנים דווקא פון כסף חיוב, און דאס באטאנט דער אבן עזרא, אפילו שפעטער שטייט וואס מ'האט געטאן מיט די קופער, אבער שטייט אויך נישט בפרטיות וואס מ'האט געטאן מיט דעם, אבער דא שטייט ס'איז געווען יעדע אדן איז געווען ככר לאדן, זאגט דער אבן עזרא די תורה באטאנט אז די משכן איז געשטאנען אויף כסף חיוב. דאס הייסט א משכן השם דארף זיין געבויט מיט כל נדיב לב יביאה, אבער די יסודות דארף זיין כסף חיוב, ווי דער אבן עזרא באטאנט אז דער משכן מוז שטיין אויף כסף חיוב. כ'וויל עס אביסל ארומרעדן, ס'איז א ווארט פון רבי אליעזר זכר צדיק לברכה, ער פלעגט ארומרעדן א מהר"ל. תוס' פרעגט א קשיא אין שבת. שטייט צו איין זייט זאגט די גמרא דארטן אין שבת אז אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע, זענען געווען א מדריגה וואס די רבונו של עולם האט געזאגט מי גילה רז זה לבני רז שמלאכי השרת משתמשים בו, ס'איז געווען די מדריגה זיי האבן געהאט א פארשטאנד דומה למלאכים צו זאגן נעשה ונשמע. ומצד שני שטייט כפה ויתיצבו תחת ההר אז כפה עליהם הר כגיגית. פרעגט תוס' וואס איז דאס געווען נויטיג אז זיי האבן שוין געזאגט נעשה ונשמע, רבונו של עולם איז געגאנגען מיט התפעלות כביכול און געזאגט מי גילה רז זה לבני, און דאן דארף זיין כפה עליהם הר כגיגית. ר' אלי' מוסר זאגט ער די פליאה זאגט ער וועסט פארשטיין זאל פארשטיין שטארקער די פליאה זאגט ער משל מה הדבר דומה. אז מיט מאכן א כרוז, א announcement, אז דער גרעסטער פראפעסאר אין די וועלט גייט רעדן א דרשה וואס איז וויכטיג פאר די גאנצע קיום העולם, און אלע שטייען וואס גייט ער דא זאגן, הייבט ער אן און זאגן פשוטע זאכן לכאורה, זאגט ער כביכול ס'איז די זעלבע משל, די רבונו של עולם זאגט צו די דעה דעה פון כלל ישראל, זאגן א מעמד הר סיני, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, זאגט ער, דאס איז געווען די יסודות פון די וועלט, זאגט ער, די רבונו של עולם האט אונז געגעבן צו פארשטיין, אפילו נישט מען איז געווען א מדריגה פון מלאכים, זאגט נעשה ונשמע, אפילו הכי מען דארף וויסן אז מען איז א מוכרח אויך, נישט גענוג אז מען האט פארשטאנד, נישט גענוג אז מען פארשטייט און ס'איז א גליק צו זיין א עובד השם. אוודאי דער רבונו של עולם וויל נישט האבן א פאלק וואס דינען נאר ווייל מען איז געצוואונגען, אוודאי דער רבונו של עולם וויל האבן א פאלק וואס פארשטייען עס איז גליק צו זיין א עובד השם, אז זיי זאגן נעשה ונשמע. אבער יעדער מענטש האט עליות וירידות, יעדער מענטש איז צוזאמענגעשטעלט מיט א גוף וואס איז עפר מן האדמה און נשמה נשמת אלוקה ממעל, און נישט אלעמאל שטייט אויף דער זעלבער מדריגה. עס מוז זיין אויך א פארשטאנד אז מען איז מחויב אויך. ס'איז נישט גענוג עס זאל גיין אינגאנצן מיט די העכערע פארשטאנד פון דעם מענטש, ווייל יעדער מענטש האט עליות און ירידות. שטייט אל תהיו, חזל זאגן אל תהיו כעבדים המשמש את הרב על מנת לקבל פרס. אלא הוו כעבדים המשמשין הרב שלא על מנת לקבל פרס, מיט א פארשטאנד פון אהבת השם און הכרה די גליק צו זיין עובד השם, אבער דאן פירט אויס דער תנא ויהי מורא שמים עליכם. דאס מוז אלעמאל זיין, עס מוז זיין א הרגשה פון חיוב. איז דאס, און דער משכן זאגט רשב"א שוין סימבאליזירט די אדם השלם, עס דארף זיין טאקע מיט נדיבות לב, די העכקייט פון דעם משכן כל נדיב לב יביאה. אבער די יסוד ווי דער אבן עזרא באטאנט שטיין, די יסוד דארף זיין יראת השם, עס די משנה איז געשטאנען ווי מען זאגט אויף כסף חיל, אויף כסף חיל קען שטיין א משכן, אויף הכרה מ'איז א מוכרח, מען דארף פארשטיין דאס איז די יסוד מ'איז א מוכרח, וימרא שמים עליהם, אז מ'איז א מוכרח, שטייט אויף דעם יסוד קען מען בויען א משכן, טאקע מיט א העכערקייט מיט כל נדיב לב יביאהו. ווי דער רמבן זאגט, עס שטייט אלע כלים שטייט בשעת עשיית המשכן שטייט א לשון יחיד, אז דעם ארון שטייט ועשו את הארון, איז ברענגט דער רמבן א מדרש פון חזל אז פארוואס שטייט דווקא דא ועשו א לשון רבים, זאגט ער ווייל יעדע איד דארף האבן א שייכות אין תורה, און ער רעדט אויס זאגט ער איין איד האט געהאט א שייכות צו געבן די חומר דאס האט געמאכט דעם ארון. איין איד האט געהאלפן בצלאל אין די עבודת הארון, איין איד זאגט האט האט יוצא געווען מיט דעם האט געהאט א כוונה געוואלט האבן א חלק אין תורה, אבער אלע אידן זאגט אויף דעם שטייט ועשו דארף זיין א לשון רבים, דאס א מחויב איז מען צו האבן א שייכות צו תורה, וויפיל און ווי אזוי דאס ווענדט זיך שוין מיט די נדיבות לב, אבער מחויב איז מען. מען טאקע ברוך השם מיר קומען צוזאמען אלע, מיר ווילן האבן א חלק אין בויען און ווייטער ממשיך זיין א משכן להשם, א מקום פון הרבצת התורה און א שייכות צו תורה, אם ירצה השם דער רבונו של עולם זאל אונז געבן דעם זכות מיר זאלן קענען האבן א חלק אין הרבצת תורה און יהיה שכינה שרויה על מעשינו און דער רבונו של עולם געבן אונז סייעתא דשמיא. שכוח ראש ישיבה, In the name of the organizing committee, I'd like to thank everybody for coming and being משתתף in this unique occasion of dedicating a ספר תורה on behalf of the תלמידים, which אם ירצה השם will find its way and make its way within a year or so into the ארון הקודש, and we'll all have our hearts which are so fond and have so much memory of Gateshead Yeshiva, אם ירצה השם will remain אם ירצה השם אין ארון הקודש אין ישיבה. We look forward to welcoming everybody, details to be announced, א שבת אם ירצה השם אין Gateshead with הכנסת ספר תורה, שכוח שכוח פאר אייער השתתפות, thank you. קודם א שכוח פאר די ראש ישיבה פאר די טייערע דיבורים, און שכוח פאר אלע משתתפים. איך וויל נאר צוענדיגן און שליסן מיט דעם דעם היינטיגן אוונט. ס'איז ידוע, איך האב געהערט די מעשה ווען איך האב געלערנט אין Gateshead, איך האב געהערט פון רבי חיים קויפמאן זצל האט פארציילט אז ווען רבי מאיר שפירא האט געשטעלט די אבן הפינה פאר די ישיבה און טשארטקובער רבי איז געקומען צו פארן האט ער געזאגט המתחיל במצוה אומרים לו גמור. המתחיל במצוה, פארוואס שטייט אומרים לו גמור? פארוואס דארף מען אים זאגן גמור? וואלט געדארפט שטיין צריך שיגמרנו, מען דארף עס ענדיגן, וואס איז דאס אומרים לו? וואס הייסט אז מען זאגט? נאר די ווארט איז אז מען זעט א מענטש נעמט זיך אונטער הייבט אן צו טון א דבר מצוה, ער טוט א גרויסע זאך, און ס'זעט אויס ווי ס'איז שווער, און מען איז נישט זיכער אז דער מתחיל במצוה וועט עס קענען ענדיגן, ס'ליגט א חיוב אויף אלע מענטשן און אלע אידן ארום, אומרים לו גמור, מען זאל אים זאגן און מחזק זיין און שטיצן אז מען גייט דאס קענען ענדיגן. אונז האבן אנגעהויבן היינט די מצוה, המתחיל במצוה, דער ראש ישיבה האט מיט אונז אנגעהויבן די כתיבת חומש ויקרא, וואס דאס איז אונזער חלק אין די ספר תורה. אונז אלע וויל מיר נעמען א חלק. ס'איז אונזער, פאר אונז איז עס א חוב און א זכות צוזאמען. אונז האבן יעצט געהערט פון די ראש ישיבה אז דאס איז די סדר עבודה פון נדבת הלב וואס מען געבט פארן משכן, פארן מקום קדוש, פארן מקום פאר משכן התורה, איז צו געבן סיי מיט א חיוב און סיי מיט א זכות. פאר די סכום פון 180 דאלער קויפט מען א שותפות, א זכות אין דעם ספר תורה. יעדער איינער, אלע תלמידים און אלע ידידים וואס זענען געקומען דא, מקבל זיין פון ראש ישיבה, און אלע תומכים און שטיצערס און ידידים פון Gateshead ישיבה גדולה וועלן זיך אוודאי אנשליסן און צוזאמען אויפן וועג ביים טישל לעבן דעם ביים אויפן וועג ארויס אויספילן דעם pledge און נעמען ווערן א שותף אין די ספר תורה און מיט דעם האבן א חלק אין די קיום און החזקת התורה פון דעם מקום קדוש פון Gateshead ישיבה גדולה. און מיט דעם זענען מיר מתפלל. תורה הקדושה התחננו בבקשה, און די זכות פון מצוות כתיבת ספר תורה, און זכות פון החזקת התורה, פון החזקת פון די ישיבה, זאלן אונז זוכה זיין ללמוד וללמד, אונז זאל מיר ווייטער זיין דבוק און מקושר אין די תורה הקדושה, אונז זאל מיר ווייטער זיין דבוק צו די גדולי ישראל, זאל מיר ווייטער האבן א שייכות מיט די ישיבה מיטן ראש ישיבה שליט"א, אונז זאל מיר לערנען תורה און קענען ווייטער איבערגעבן ווייטער איבערגעבן פאר אונזערע קינדער וואס אונז האבן מקבל געווען, און מיר זאל מיר צוזאמען. אלע צוזאמען, תלמידי הישיבה מיט ראש ישיבה אינאיינעם זוכה זיין מקבל צו זיין פני משיח צדקינו. יישר כח. Thank you.